Rozpoczynamy ceremonię wręczenia medalu w konkurencji C1 mężczyzn junior mistrzostw Europy juniorów młodzieżowców na 23. Ladies and gentlemen, the medal ceremony of 2024 ECA Counterstyle Championships in category Men's Career Junior will begin. Medale wręczać będą Zbigniew Miążek, prezes Krakowskiego Klubu Kajakowego i team leader Słowenii. The medals will be presented by Zbigniew Miążek, president of Krakow Canoe Club, accompanied by team leader of Slovenia. Miejsce trzecie, medal brązowy Mistrzostw Europy w konkurencji C1 mężczyzn junior mistrzostw Europy juniorów młodzieżowców na 23. Bronze medal goes to Maciej Trojańczyk, Slovenia. Miejsce drugie, medal srebrny, tytuł wicemistrza Europy w konkurencji C1 mężczyzn junior mistrzostw Europy juniorów młodzieżowców na 23. Silver medal goes to Martin Cordu, France. Miejsce pierwsze, medal złoty, tytuł mistrza Europy w konkurencji C1 mężczyzn junior mistrzostw Europy juniorów młodzieżowców na 23. Golden medal and European title for Žika Link Kočevar, Slovenia. Prosimy o odegranie hymnu.